Iti damag showbiz. Ado a fans tinakapansin ti kalaat apan nag-unfollow ti aktor ani Joshua Garcia kada Vice President Sara Duterte ken Senator Alan Peter Cayetano. Ti listahan ti following list ti aktor nababalaw dagiti fans ta kalaat a nagpukaw tinagan da BP Sara ken Alan Cayetano. Ken iti panang share na iti maysa post may naik ti impeachment kontra ti Vice Presidente a mapapati nga aramid ti DTS wenno Duterte diehard fans. Segun kadagiti netizen, masapul nga isina ti aktor ti personal wenno political nga kapanunutan na iti trabaho na. Ti agdamaket awan pay laing ti sarita ti kampo ti aktor mainaig ti daytoy nga issue. Daytay ti damag showbiz para iti Bombo News and Views. Daytoy ni Bombo Junior Isabel Alcartado and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.